Lai Siangtho hitaleh mite in hitaleh zi hoih thu kidim gen mahmah a, ahi zongin pa hoih thu kitam gen lo tawh kibang hi. Tua hi mawk leh pasal hoihte i pianzia ding, pasal hoih ding kilim gen khol lo ci mawk le hangin ah pasalte a papi uh ciang pasal hoih papi hoih vive hi khin phial ahi hiam? Tua bang zong hi khin pah dek suai lo hi. Bang hang hiam cihleh zi hoih hih ding manpha lua mahmah in tua zi hoih a ngahte pen man tawh teh theih loh na manpha ngah bangin a hampha le thupha sang in kituat hi. Tua zah mah khatin pasal hoih pa hoih hih ding le tua bang pasal ngah ding thupi mahmah hi. Pasal khempeuh a leikiat in pasal hoih pa hoih hi khin pah lo hi. Bang hang hiam cihleh amah pen a zi le a innkuan i lutang ahih mawk ciangin ah zi hoih a kisap mah bangin pasal hoih papi hoih kisam zaw kan lai hi. Gentehna in a dang teng a zi a ta teng a kilawm ciang khat le ahi ciang khat dinmun ah om a, amaute kisia gawp loin hi mah ta se le a lutangpi penpen hong gina kei mawk le amah penpen i lau det pen a lipkhap huai den pen hong hi mawk le tua innkuan a ding lamet pei vawt ding hi. Tua ahih leh pasal hoih i cihte, pa hoih i cihte koici gamtat hiam? Amau i pianzia bang dan hiam? Numeite i lutang pen pasal hi a, pasal i lutang pen Khazih. Zomite ahi zongin ah ei Khristiante in tua i letkip i up i muan thu ahi hi. Khrist nungzui papite in Khrist a theih zah, a tel zah, a it zahzah lianun a zite tunguah kilangkhiasak hi. Tua thu i thukim diam? Aw, tua hi mawk leh Khristian papi pawlkhatte Khazih pen mi peuh a simmawh, mi peuh a hawmthawh, mi peuh a zawhthawh le a enneu, a gamtat Khrist hi mawk ve maw cihuai thamta hi. Hih lai mun santakah ei papi pawl, kei Khazih in ama tungah bangci danin ah a lengkik hiam cih hong kingaihsut huai pian ta hi. Tuhun ciangin piangthak tata thuak kha kei, khami tata kithuak lai kici mawk hi. Khrist nungzui ei papite in leitungin tua bang hong daisak ding ut peuhmah lo ding hi hang, zong phal beek lo ding hi hang. Tua a cih nading uh a hang zong neu cik na leng a om loh nangin ah mun pia lo ding hi hang. Khazih pianzia a kilangkhiasakte i hih manin Jesu Khrist i teci a dikzaw, ahi zaw deuh beek i pumpi ahi i zi i tate tungah kilangkhiasak pha ni. Khristian papi khat in Khazih i pianzia teng ama i zi le a innkuan ah kilangkhiasak ahih leh tunin ei papi pawl i nungzuih i Khazih koi dan hi mawk ding hiam? Khatvei kisittel, kingaihsun kik, kinungzuih kik ni. Zi hoih a ngahte mi hampha le mi manpha hi a, tua zah mah bangin pasal hoih pa hoih a neite hampha zaw lai hi, dik zaw lai hi. Zi hoih hih ding a kisap zah khat mah bangin pa hoih, pasal hoih hih ding kisam zaw kan lailai hi.